Tapok no sini langma solai kamu mau kering bagai yang te kazak ting khai kata to yar ko khatana Hello dolrok norogui mankhana sini da pohor gari accident nongmani Arunachal Ni kiphil phai tongfuru bo muktrni bagui bini gari daibet bini mama muktrui phaijaui lamao kisa koraui gari accident ongmani norok nugui mankhana video footage kaitot bono naikhai tongo ba oboni bagui kaham korong khata norok video footage kisa nainai di kaham khe ko tong ro khan adi biang ni song yang te kazak ting pura yang te kisa samuk turai na di basa kosto khalai asak hak sam ni phale zaman oh my oh yang te ka khata orang इसमें का खाबले orang इसमें का खाबले साका ना orang इसमें साका का खटा orang sini jaga kata orang sini orang sini yang kita mau jod deren hari berikut bahar zakon tak orang ka kata wah anda kita kata kabar sih kabar bomuk tering ka anak pan ori khai ang muk teri khai yakari ada bang kan salok maya hana yakari khai muk teri khai ka anak pan ori khai pura live pura ban sikha pura sorok ni yang naro yang rok te berikut bahar zakon khai belakang kiri masih jaga sesang accident ini baik kan aja jaga di sini sudah ditahu kamu garing sini malah bisa lah live lang maban kita mai lang itu konang mani ko kita abos sang sini ko ya sanjana ni bagai postok lagi kamu kabo sini bodos bo bini mama no sala go de mukre he ga no khano re ko bo jabu no khana go kala mani miya ni sini mukre ga ba mukre he ga khona mu songka boru ni boru khau de gari phil jage kono khau ko ko songkone ba khau Bishal by pohor tekisani bagui gari accident nongkhamo monai sonjona ni bagui bithi laiui nogo kiphil phai puro norok nugui mankhana norok kaham khe nugui mankhana sini da pohor ni video footage no tekisani bagui gari accident ongya kaitoi bono naikhai tongmani bagui ba obono kaham korongkha nogo kiphil soithok tebu bini moda bomung kuchu katho tei bobono kaita naikhai tongthok tei bo hamari rei tongthok je jaga tongprok je jaga chapro nongprok je jaga himprok bono kaito naikhai tongthok abono ani kok mung hingke jutiso monai sonjona no norok
tei bo surilai di kaham korong kla hamui mantuk je subanai rok tei bo subai tongo jate se kaham korong kla hamnai tei kaitui nasibar jotono surilai di asam no. Enggak nang mau tahu beri ketelang na babor ono. Mekanik deh. এমন টান সামনে কা Mekanik deh. আমার তাই ইসলামিয়া আবো আলাদা সে নিউ থাকে না ও বাইক সামনে থাকা ও বাইক নাই খালি নাগারজার মধ্যে আমার Enggak hasil thangka. Kamu ring kisah aku thangka. Kamu kesana.